Убастабыллаах Семен Александрович, күндү Октябрьский нэһилиэк аҕам саастаах дьоно, эһигини мин Ньурба улууһун баһылыгын Алексей Михайлович, Ньурба улууһун депутаттарын уонна Кыайыы 75 сылын тэрийэр хамыыһыйа аатыттан 2020 сыл кэлбитинэн, Кыайыы 75 сыла кэлбитинэн ититик истинник эҕэрдэлэрбин көҥүллээн. Биллэрин курдук, это бу 2020 сыл бүтүннүүтэ Улуу Кыайыы 75 сылыгар ананар. Тоҕо диэтэххэ, бары ааҕан билэн көрө сылдьарга курдук атын дойдулар бу Кыайыы суолтатын, бу кыайыы дьоһунун сүтэрэ сатыыллар. Онон биһиги Россия президенэ Владимир Владимирович Путин 2020 сылы бу өйдөбүнньүк уонна чиэс тылынан биллэрдэ. Саха сиригэр Саха Республикатын Ил Дархана Айсен Сергеевич Николаев бу сылы патриотизм сылынан биллэрдэ. Биһи улууспутугар үөрэҕирии сылын биллэрдибит. Бу миэстэ барыта ыкса сибээстээх, тоҕо диэтэххэ биһиги үүнэр көлүөнэбитин, эдэр ыччаппытын именно бу кыайыы суолтатын уонна Аҕа дойдуну, Ийэ дойдуну таптааһын туһугар иитиэхтээхпит диэн. Мин бүгүн үөрэн турарым диэн бу Октябрьскай нэһилиэккэ бу кыайыы чороона кэлбитэ бастакыннан аҕалыргыт именно бу Николай Николаевич Чусовской төрөөбүт дойдутуттан хааланан улуус бары нэһилиэктэрин кэрийэн Кыайыы тохсус күнү, ыам ыйын тохсус күнүгэр бу Ньурба куоракка түмүктэнэн музейга хаалыахтаах чороон. Бу чороон суолтата диэн эһиги бүгүн именно Семен Александровичка махтал тылларын этиэхпин баҕарабын. Аҕам саастаах дьоннору, ветераннары мунньаҥҥыт бу именно бу чороон суолтатын уонна бу чороон эһиги Бэйэҕит бу сэрии ыар сылларын эккитинэн-хааҥҥытынан билбит дьоннор эдэр ыччакка кэпсээн, история умнуллубат чахчытын биһиги ыччаттарбытыгар иҥэриэх тустаахпыт. Аан дойдуга типа буола турар быһыыны-таһааны билэҕит. Бу кыайыыны холобура намтата сатаһан баар, ол иһин буоллаҕына дойду үрдүнэн бүгүҥҥү күн бу тохсунньуттан саҕалаан сыл бүтүөр дылы бу Улуу Кыайыы өлбөөдүйбэтин туһугар хас биирдиибит үлэлиэхтээхпит уонна бу кырдьаҕас дьоннор эдэр ыччакка бу туһунан олох аһаҕастык кэпсиэхтээххит уонна билигин биһиги өйдөбүнньүк кинигэлэрин, өйдөбүнньүк календардары уонна бу бэлиэ түгэннэри ыыта туруохтаахпыт. Миигин үөрдэрэ диэн баар бу Октябрьскай нэһилиэк былырыыҥҥы сылтан саҕалаан сүрдээх көхтөөхтүк кытта сылдьаҕыт. Ол курдук ити алта холкуос сириттэн дойдутуттан барбыт Сэриигэ кыттыбыт дьонноргутугар Үрмэҥэ бэлиэлэри туруорааһынын саҕалаабыккыт сүрдээх үчүгэй. Бүгүҥҥү күҥҥэ үс холкуос кэннэ уже почти бэлэм буолла диигит, биир турда. Онон буолла бу кыайыы күнэ кэлиэр дылы эһиги ситэриэххит дии Уонна тон герой аатын өрө тутаҥҥыт холобура бу түргэн баҕайдык нэһилиэк дьаһалтата биһиги Бу Чусовской памятнигын Чусовской скверин ситэрэрбитигэр пушканнан кини именно пушканнан ытан туохтаан бу герой буолбута диэн ону хитэрэн-хоторон биэриигэ түргэнник дьаһананнар бу пушка уже Кыайыы күнүн көрсө манна кэлэн туруохтаах. Оннуттан биһиги ханна да ырыттарбыт Парасковья Михайловна ровно сөпкө этэр. Биһи буоллаҕына былырыын эмиэ ити үлэни хаҕалаабыппыт. Холобура биһиги кистэл буолбатах улуу дьоннорбут, улахан дьоннорбут юбилейдэрэ буоллаҕына нэһилиэк ол эппиэтинэстээҕин курдук, ол эрэ нэһилиэккэ билиэтэниэхтээх курдук буолар. Ол иһин буоларта былырыын биһиги манна именно эмиэ бу Октябрьскай нэһилиэккэ кэлбит Бүлүү түөрт улууһун дьон эһэргэтэ манна Александр Гаврилович Габышев юбилейыгар сөп түбэһиннэриммит Исидор Барахов туһунан, Степан Жирков туһунан билбиппит. Онон буоллаан итиннэ уонна ким Хунтаардар Терешкиннэрин кэлэн кэпсээбиттэрэ. Холобура биһиги бу билиҥҥи үлэлии сылдьар улуус мунньаҕын председателлэрэ итинник тэрээһиннэри сыл аайы ыытарга бэлэммит диэн уонна Прасковья Михайловна эппит биһитини оточуттуохтаахпыт уонна уруккаттан да эмиэ этэбит. Бу Николай Николаевич Чусовской Антоновка эрэ нэһилиэгин герой буолбатах, улуус республика Россия геройа диэн. Онон буоллаҕына итинник тэрээһиннэри биһиги бэйэбит дьоҥҥо-сэргэҕэ тиэрдиэхтээхпит дии саныыбын. Улуу Кыайыы 75 сылыгар тэрээһиннэр былаан быһыытынан бара тураллар. Ол курдук буоллаҕына биһиги бу 75 сыл ааспытын кэнниттэн быйылгы Кыайыы параадын улаханнык өрө көтөҕүллүүлээхтик оҥоруохтаахпыт диэн. Быйыл Мархаба муостата тутуллан өрүс уҥуордааҕы нэһилиэктэри кытыннаран тураммыт биһиги Ньурба куоратыгар бу 75 сыллаах Улуу Кыайыы күнэ умнуллубат гына оҥоруохтаахпыт. Ол курдук 75 холобура коробка диэн алаата 75 хас биирдии нэһилиэк, хас биирдии оскуола аатыттан коробкалар киирэннэр 75 коробка туран ол аата биһиги бу сэриигэ баран охтубут буойуттарга уонна сэрии кыттыылаахтарыгар анааммыт 75 сылга хас биирдии сылыгар биирдии коробканы оҥоруохтаахпыт диибин. Октябрьскай нэһилиэк салалтатыттан 10 коробканы Октябрьскай нэһилиэгиттэн киллэрэбин диэн тылын биэрдэ. Ол аата 205 киһи, 205 киһи билиҥҥэттэн бэлэмнэнэҥҥит Кыайыы күнүгэр Антоновка Герой нэһилиэгин аатыттан 75 коробканан байыаннай таҥас кэтэҥҥит хааман ньиргитиэххит диэн эрэнэбин. Уоннаттан өссө төгүл бука барыгытын бүгүҥҥү урукку дьылынан буоллаҕыттан бүгүн эргэ саҥа дьыл диэн, онон өссө төгүл эҕэрдэлиибин уоннаттан хаамай главное киһиэхэ доруобуйа, доруобай буолуҥ, дьоллоох буолуҥ уонна бу үөрүүлээх быһыыга-майгыга Кыайыы чороонун туттарарбын көҥүллээн Октябрьскай нэһилиэк баһылыгар Семен Александровичка манна биир нэдиэлэ устатыгар эһиги бу бүгүн кэлэн олорор ветераннар бары ыччаккытыгар Кыайыы туһунан кэпсиэхтэрэ уонна санааларын тиэрдэхтэрэ диэн эрэллээх туран туттарабын көҥүллээн.